Alhamdulillah. Wa syukrulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Syukuru maraja sitinaja ripalisu lao ri Puang Allah Ta'ala. Nennia to mappuji simata pulang lao ri alena. Naripaccueri salawa lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sarekko ammengngi nasimata sisompung akkaceretta lao ri Nabitta melalui salawa'na. Nasaba nigi-nigi tau rirampei asenna Nabitta sallallahu alaihi wasallam ri olona na de nassalawa, rirekengngi tau kaminang masekke. Naseng Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Al-bakhilu man dzukirtu indahu walam yusalli alayya." Kemudian, sikira-kira sukkuru ri pappalecce'na Al Ustaz Kiai Haji Muhammad Said Musamma, mellauwi sarekko ammengngi pessu toa rampe-rampe cedde, iya engkae hubunganna purae narampe alena anre gurutta enre. Naikia sebelumna to malebbikeng engkae hadir, mello addampenga lao ridi narekko iyewe kesempatan kupakewe, nassabari nakurang matu pakkutanata lao ri alena anre gurutta, nasaba riala tosi wettunna saisa. Na upaccueri nasaba sitongeng-tongenna iyana tawirekki alena Ustaz, dena risseng mangke, meneng eloi riangke-angke lino. De'to gaga risseng bandingkangngi. Makkeda kira-kira magaro angke'na narekko ripasisompungngi, yarekko nibandingkangngi seddie sewa-sewa. Karena matane'na nennia malamunna, koettopa maladde'na angke'na, uwakketaurengngi narekko loki coba-cobi bawang tiwi'i, natebbiaq bawangngi, nadegaga lecceriki cedde. Narimakkuannanaro welloi pada idi maneng, narekko mappakkumi ye elo-elo tapasipole maddeppungeng yarega nade, yakingnga de tolle lolongi cedde. Nalebbikeng kade. Ibarat panre ulaweng. Narekko melo'i mebbu rante na de'na pasisompung mattaru-taru, de'di mancaji geno. Apalagi ye batena Ustaz, saba witai ya napappongi mappamula pole ri pokokna, na insya Allah witai melo'i napasisompu mattaru-taru. Sompu mattaru-taru nasaba napergunakanna kitta Syarhul Hikam. Syarhul Hikam. Jaji, upattigaki to malebbikeng engkae hadir. Iyapa taulle lolongengngi narekko kareso temmappettu, temmangingngiki, mattungka-tungkaiwi nennia mattongeng-tongengngi. Nasaba iyewe anu matange to malebbikeng engkae hadir. Muriro sitongeng-tongenna narekko urasakangngi, tujuanna matu lo dicapai iyaro nappagguruangnge ustaz ceddi bawang. Iyanaritu at-tauhidu lillah. Appassewwa bawang lao ri Puang Allah Ta'ala, iyaro bawang. Jaji, pekkogi carata narulle capai iyaro paddupai ri watakkaleta riasengnge mappassewwa lao ri Puang Allah Ta'ala. Na tentu mega lalenna. Nainappa rirapi. Nomoro seddi mesti dikuasai diasengnge iman, Islam, dan ihsan. Ebarai contoh to malebbikeng engkae hadir, iyaro diasengnge iman, narekko ripasibandingngi sibawa pong aju, iyaro diasengnge iman ure'na ri laleng ri atie. De'na riita riaseng. Monro ri laleng iyaro diasengnge iman. Takkoro monro makkanre. Ure karajana, ure renni'na, ure aganna. Lao yakinkangngi Puang Allah Ta'ala ri engkana sewa. Na iyaro riasengnge Islam, iyanaro batanna. Messu iyana iya rita. Rita roko, rita suju, rita tetto, rita naiya cappa'na. Koniro mompo riasengnge ihsan. Massompa lao ri Puang Allah Ta'ala, samanna ritai. Narekko de' pale rullei paddiboreng sengnge samanna, yakinkanni bawang makkeda naitaka Puang Allah Ta'ala. Iyanaro riaseng ihsan. Narekko rullei pasibolei iyewe tellue, sibola toni tu iyaro tellu narampeangki anre gurutta riasengnge syariat, hakikat, dan ma'rifah, atau syariat, tarikat, dan hakikat. Tellu. Syariat, tau lebbikeng ke hadir, ya pokokna yede samanna makkeda sitattellu-tellungengngi. Yero syariat e nasoppopi tellue watakkale ri watakkaleta. Nomoro seddi tubu kasara, nomoro dua lila, nomoro tellu nia. Makkotoparo amala e, tau lebbikeng seddi amala nasoppo topi ro tellue, dan seterusnya. Nekia tau lebbikeng hadir, upalisu pemeng, seddimi melo ricapai, iyanaritu at-tauhidu lillah. Jaji musti riyaggurui tongeng-tongeng iyaro konsep-konsep iyarega bahan-bahan untuk paddibole riasengnge appassewa lao ri Puang Allah Ta'ala. Naiya pokokna makkeda Puang Allah Ta'ala na Korang malebbie, "Qul huwallahu ahad." Puadai Muhammad. Puadai. Allahu ahad. Puang Allah Ta'ala sewa. Allahu samad. Puang Allah Ta'ala riakkattai. Lam yalid walam yulad. De'na rijajiang, de'to napajajiang. Walam yakul lahu kufuwan ahad. De'to gaga newa pada, seddi. De'a newa sikupu, seddi, sewa-sewa, yarega napata. Narekko napaddibolani tau iye, napaompo toni tu sipa-sipa appassewangnge lao ri Puang Allah Ta'ala. Nomoro seddi, Allahu Ahad. Napakkulle-ulleini watakkalena massompa simata lao ri Puang Allah Ta'ala, nanapabelai toi assompangnge lao ri lainna Puang Allah Ta'ala. Temmappadduani, temmusyarike'ni, pokokna simata-mata Puang Allah Ta'ala bawang. Gangkanna makkeda, "Iyyaka na'budu." Ikomi Puang kusompa. De' aga laingnge. "Iyyaka na'budu." Napaccueringngi sipa de'e gaga naita paulle ri lainna Puang Allah Ta'ala, gangkanna de' to gaga nonroi melo tulung sangadinna Puang Allah Ta'ala. Nakkedana, "Iyyaka nasta'in." Iyyaka nasta'in. Idi'mi Puang melo tulung. De' gaga laingnge. De' gaga laingnge. Iyyaka nasta'in. Nainappani naisseng toni assewangenna Puang Allah Ta'ala nennia akuasangenna, kuetopa apabberengenna, naulle toni tu mello doang simata lao ri Puang Allah Ta'ala. De'na gaga nonroi mello laingnge. De'na nalokka mello di pong ajue, de'na nalokka mello ri agae, de'na nalokka, pokokna ihdinas siratal mustaqim. Idi'mi Puang naseng. Narekko tennia idi Puang laleng tu perengnga, tunjukkangnga laleng. De'na turu bettana narita lalengnge. Isseng parellu risseng, makkeda iya Puang Allah Ta'ala. De'na tergantung lokka ri amaccangenna seddi tau. Nainappani rereng hidayah, petunjuk. Koro ri lawai, ihdinas siratal mustaqim. De'to nako pole ri apangkakenna. De'to na pole ri asenna, de'to na pole ri agana, mingka tegai pole kui ri attongeng-tongenna, paddupai parentana Puang Allah Ta'ala, niniri pappesangkana. Aga riaseng mattongeng-tongeng paddupa menurut paddissengenna, na de'na nappiso tambai. Pada-padanna idi, wenni-wenninna gurutta macceki. Apa makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Iya to matto-mattonge ri laletta. Ri lalekki. Lanahdiyannahum subulana, uwerengngi petunjuk lao ri laleng mattuju lao ri iya. Jadi, attongeng-tongeng, Pak, atemmaningngireng, Pak. Nasibawai kareso nennia attongeng-tongeng. Nawerenni tu Puang Allah Ta'ala hidayah de narisseng. De'na dipineddingi. Nalewi sininna appakawase-wase ri lalenna atie, taccedde-taccedde, napaddeppe tokki taccedde-taccedde lao riasengnge ikhlas, gangkanna ripabbi bola riasengnge takwa lao ri Puang Allah Ta'ala. Wedding tapineddingi, to malebbiking ke hadir, narekko bunga massempajaki, utamana idi pabbalue padangkangnge. Nampaki tu salli Allahu Akbar, makkeda ututu moro gareddukku gara, tattale moro, kamoro gara appaluppo kamitai. Pokokna, iya de'e nangka naringngerang, narekko de' tu massempajang, ringngerang maneng. Loni ti attongeng-tongeng to Puang Allah Ta'ala, makkeda mattongeng-tongeng gara lao-lao ri iye, atau pekko gai. Gangkanna pede massempajang, massempajang, pede dali taccedde-cedde, gangkanna mualena nallupe to massempajang, to malebbiking engka massempajang ai. Rireddukeng iyaro anu mappakawase-wase, maddota-dotae ri sininna parengngeranna, naselle Puang Allah Ta'ala hidayah. Walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Jaji iyewe ketauhidangnge ye, unsur tauhid ye, palompo iyaro sifat-sifat tauhid. De'gaga nonroi millau. Nasaba yakingngi makkeda Puang Allah Ta'ala, "Ud'uni astajib lakum." Elloko, ello doako ria. "Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, ujibu da'watad da'i idza da'ani, falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum," ila akhir. La'allahum yarsyudun. Jadi, narekko iye momponi iye sifat-sifat pura urampewe, napompotoni, napancajinna iyaro aturang-aturanna Puang Allah Ta'ala pedoman hidup. Iyaro sifat tauhid. Nasaba bersumber maneng pole Puang Allah Ta'ala. Jadi iyaro napaturungnge Puang Allah Ta'ala, baik berbentuk ayat-ayat Al-Quran maupun berbentuk ayat, hadis kursi. Saba iyaro hadis kursi setengah-tengahna pole toi Puang Allah Ta'ala langsung, demi nantara malaikat Jibril. Iyaro assisalangenna Korangnge. Jadi napancaji ro aturan-aturanna Puang Allah Ta'ala, termasuk ni aturanna papolewe Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, napancaji pedoman hidup. Napancaji pedoman hidup. Aga sabana? Nasaba makkedai, "Atiullaha wa atiur rasula wa ulil amri minkum." Bahkan makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum dzunubakum," ila akhir. Bahkan makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa ma nahakum anhu fantahuhu wa ma," apa, "Wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu." Jadi, naturusinna parentana Puang Allah, Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, berarti naturusi tu parentana Puang Allah Ta'ala. Pa Puang Allah Ta'ala suroki turusi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi, iyaro napassewwa sininna iyaro gau-gauna, niatna, kedo-kedona, ampe-ampena, pokokna sininna anu melo kajajiang, baik ri alena maupun saliwenna, napancaji makkeda peraturanna Puang Allah Ta'ala pedoman hidupna. De' natarima laingnge. Iya, narekko mappakkoniro, ritani tu napalompo sifa'na riasengnge atturu lao ri Puang Allah Ta'ala. Atturu mattongeng-tongeng ri Puang Allah Ta'ala. De' nabetana nalalaikangngi ero parentana Puang Allah Ta'ala menurut pakkullenna. Menurut pakkullena, yakkepa nattongeng-tongengi niniri pappesangkana. Iyaro sifa napaompo riasengnge at-tauhidulillah. At-tauhidulillah. Nainappai nayakinkan makkeda tuoki iye, degaga tanggungi dalle'ta sangadinna Puang Allah Ta'ala. Jaji, aga susai? Nasaba maddennuangngi lao ri Puang sewwae simata-mata. Nayakinkangngi makkeda aturanna Puang Allah Ta'ala menurut jancinna sibawa menurut peraturanna. Na iya Puang Allah Ta'ala de' nabbelle pappada idi. Makkeda, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." De'gaga anu tuo-tuo, lolo-lolo, kedo-kedo ri lebo'na tanae, tenniamo tau bawang. Illa 'alallahi rizquha, sangadinna taggattungngi lao ri Puang Allah Ta'ala dalle'na. Wa ya'lamu mustaqarraha, nisseng toi onronna. Wa mustauda'aha, na tegi ritaro. Kullun fi kitabim mubin. Iya manenna ro pura napannessa-nessa Puang Allah Ta'ala. Mannessa-nessa lalenna petunjuk-petunjukna iyanaritu lalenna Akorangnge. Naikia menyimpang cedde, tau malebbi ki hadir. Ritai riwekkada riasengnge alallahi, taggattung lao ri Puang Allah Ta'ala. De'na rilolongeng riasengnge kareso, apa, dalle, sangadinna kareso. Kareso. Dalle'e napattentu Puang Allah Ta'ala, mingka jumellana tungke-tungke tassedde tau, de' napattentu Puang Allah Ta'ala. Koni monro onronna riaseng kareso, nennia ello doang ri Puang Allah Ta'ala, sarekkuammengngi napaddupangekki iya ri puloe. Na de' nulle, na de' nariwerette 100 secara mutlak, sangadinna mappassewa pi lao ri Puang Allah Ta'ala. Jaji upakkulingi paimeng, makkeda iyaro jumellana dalle'e narengngengngi tauwe Puang Allah Ta'ala, de'na sekaligus sipattentu makkeda iko 100 rupiah sesso. Kuni monro onrona karesoe, nennia ello doangnge, faqul i'malu fasayarallahu amalakum wa rasuluh. Puang Allah Ta'ala pannilai iyaro sininna jama-jamammu. Jaji uppanna-uppanna teki makkareso, sappai iyaro nabbereangngi Puang Allah Ta'ala, napassere Puang Allah Ta'ala, de' talolongi. Ringarang. Tau malebbi ki engka hadir, kanangka napagguru gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle ri awa bolana. Iyaro wettuero kitta e ri agguruye, iyede kitta Hikam asenna. Kitta Hikam. Aga napagurutta wingngarang ladde. Makkeda iye lalo ko mabbokori lino ko ki dimunrimu. Wettuanna weddingpi maccue. Nasaba nabbokori ko lino moto mabbokori de musiruntu. Kadal faqru ayyakuna kufran. Cedde'pi iya tudo apakkerekengnge, akasing-asingengnge natiwi maneng te mancaji kafere. Sama ke, wah, ittaku na maddennuang ri Puang Allah Ta'ala, de narengnga. Ittaku na mabbalu sulara, de lo tarala. Ittaku na maga na massempajang matoka, maga matoka. Muttama ni ri akaferengnge, tau lebbi engka de massakka ri kesanna Puang Allah Ta'ala. Jadi, alhamdulillah, iyanaro saba'na nasuroki Puang Allah Ta'ala mellau. Mellau. Na de'na jaji narekko reka reso. Warekki contoh, mo mannessa-nessa ke jolon dalle, rekko cegi makkareso. Pappada den resoe, olo-olo bawangi. Musti de naluppo ero do anunna muttama ri musim amanu'na. De naluppo musti makkareso wi to lebbi kengke hadir. Iya baru rekki jumlah. De na mappara-para maneng, ke tasipiritta maneng, de. Iya malessi-lessi, wedding dua piring. Oh, dia malessi makkareso. Jadi, Puang Allah Ta'ala, beto, beto, itu. Jadi, aja to maddenno baka sebbo. Riwerengngi dalle tauwe sesuai dengan karesona. Warekki contoh. Nasaba degaga to tuo, sangadinna ripake dalle ki Puang Allah Ta'ala mingka menurut karesona. Itai to degaga bolana, degaga pakeanna, degaga jama-jamanna, manre matotu mingka karesona, komidi to sampai lokka sappa nanre. Iya to miarutu. Reheng Puang Allah Ta'ala, pa iya terus sappa. Puang Allah Ta'ala koi rikafang masse'na atinna monro. Ya. Tau malebbi kengkae, ana inda dzanni abdi bi, fa in khairan fa khair, atau wa in syarran fa syarr. Bahkan, wallahu fi aunil abdi ma kana al abdu fi auni akhi. Oh, iya. Jadi anu de napattentu Allah Ta'ala jumellana. Napattentu jumellana. Nappanna loki mayakinka makkeda napattentu jumellana. Wah, mesa miki nala tinro tasitengnga esso makkeda de mo pekkoga ko dalle ko motoro, kamatiro pangelli sulara e loko bolaku. Yarega maga de najaji tau lebbi kengke hadir. Mancaji pegawai ki makkeda de menre motoro mutu gajiku, mo maga aja no murusu de nenre gajimu de to nence mutarimae. Tau lebbi kengke pokokna sesuai dengan kareso. Kareso, wa qul i'malu fasayarallahu amalakum wa rasuluh. Iyanaro napodai Puang Allah Ta'ala, illa 'alallahi rizquha, tergantungi ri Puang Allah Ta'ala dallena, dia seng tergantung kareso panulle lolongi, tau lebbi kengke. Kareso panulle lolongi. Nah, kecuali narekko wettaniro karesotana, simata-matani lao ri Puang Allah Ta'ala, weddingnge naleti pamase. Narampe anre gurutta denre makkeda, nigi-nigi maddennuang ri amala'na. Rugi tu. De'na rirennuang amala'e, tapi amala'e naleti pamase. De'na maseko Puang Allah Ta'ala ko de amala madecengmu. De'na maseko. Nasaba Puang Allah Ta'ala nawerekki ikhtiar ri lalenna lino, tennia secara mutlak. Karena na sininna iyaro nawerekki Puang Allah Ta'ala, rimintai, riellowi naseng matu pertanggungan jawab ri munri. Maka na pekko batemu pake matammu, pekko batemu pake limammu, pekko batemu pake atimmu, iyana nassabari matu, nasaba nennissai sukkuruki nikmatna Puang Allah Ta'ala. De'to nissengngi pakei iyaro naelori Puang Allah Ta'ala ripakkeguna sininna lanro aleta. Nasaba uropoi denre makkeda de'pa naompo iyaro sifat tauhid ri alena, gangkana de' napancaji peraturanna Puang Allah Ta'ala pedoman hidup, napakkeguna salai watakkalena. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Walaqad zara'na li jahannama katsiran minal insi wal jinni, lahum qulubun la yafqahuna biha, walahum adhanun la yasma'una biha, walahum a'yunun la yubsiruna biha, ulaika kal an'ami." Pada-pada olokolo, bal adallu, yakke palebbi pusa min olokoloe, ulaika humul ghafilun, iyaro tau macapa. To lalai, de' nisseng pake matanna, de' nisseng pake dacculinna, de' nisseng, apa saurana? De' nalo magguru pikkoi dipake matae. Nasokkuni bettuanna ya upedde ini, nasaba pada maelokki magguru pikkogi ripake watakkale naparengekki Puang Allah Ta'ala melalui gurutta Said Musamma. Jaji upakkuling paimeng, aja tacippu pola. Rugi tu. Ebara panre lau upakkuling paimeng narekko mabui rante, de wedding mancaji geno ko de nasisompung-sompung. Jaji takkegullai, apa, takkulle lellai, aja lalo tassekka. Aga sabana? Nasaba idi tonrowi onrong loe ditimpu matteru-teru. De tulle timpu aleta. De tulle timpu aleta. Iya matu ko tulle toni timpu aleta, buat tassekka kita cinta idi tona timpu aleta. Lolongang toni tu, manre toni tu, gato palena tu. Ah, makkero to wala bike kare. Narekko mappakkoniro, napettui toni ri laleng atinna makkeda sininna sewa-sewa. Sininna bettuanna anu engkae. Baik makkenyawa maupun temmakkenyawa, binasa maneng. Ancuru maneng temmakkenyawa, mate maneng anu makkenyawa. Gangkanna alhasil, momponi ero pappujinna, degaga caui sangadinna ri Puang Allah Ta'ala simata. Iye pappujinna laingnge belo-belo maneng. De nancaji bettuanna penghalang untuk salewi iyaro nalokkari riona Puang Allah Ta'ala. Nasaba yakingngi makkeda, idi matu ka mateki, massara manengki sininna iya. Massara manengki sininna engkae. Mingka de nawedding dicapa-capa to sininna engkae. Nasaba napattigekki Puang Allah Ta'ala makkedae, iyatu mupakkengkae, iyatu monroiye, mulolongangnge, muagaiye, weddingngi natiwiko lolongi ahera. Jadi pakkeguna laloi sininna iyaro engkae ri sesemu untuk lolongeng ahera. Bettuanna riona Puang Allah Ta'ala ri esso ri munrinna. Ahera bahasa Arab esso ri munri. Pa makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wabtaghi fima atakallahu daral akhirah." Sappai iya anu nawerengngekko Puang Allah Ta'ala, fima, ri lalenna anu nawerengngekko Puang Allah Ta'ala. Aga lo risappa, olo? Ad-daral akhirata. Ahera. Kampong ahera. Bettuanna kutu anu nawerengngekko Puang Allah Ta'ala wedding rilolongeng ahera. Baik paddissengeng, nasaba mana pake. Ma, paddissengeng, pake paddissengeng makkasi alo Puang Allah Ta'ala. Baik waramparang, pake waramparammu lo makkama alo Puang Allah Ta'ala. Baik pangka, pake pangkamu lao mattulung. Iya, gangkanna lolongeng pattulunna Puang Allah Ta'ala, koe to itu pokokna sappa lalo anu nawerengngekko Puang Allah Ta'ala. Ko ri lalenna iyaro weddikko lolongeng ahera. Lolongeng ahera. Aga saba'na? Nasaba naparentaki Puang Allah Ta'ala nennia napancajiki Puang Allah Ta'ala sininna iyaro bettuanna anu engkae ri watakkaleta, baik watakkaleta maupun ri saliwenna, naeloreng Puang Allah Ta'ala, de gaga rirapi nennia ripaddupa sangadinna massompa lao ri Puang Allah Ta'ala. "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Saya atau de upancaji iyaro bettuanna jinna jingnge nennia tauwe sangadinna massompa mello ri. Jadi baik jokka-jokkata, baik lewu-lewuta, mappaketa, mabbalutta, magata, massompa manengki lao ri Puang Allah Ta'ala. Na iya sompae natarima Puang Allah Ta'ala, niat, innamal a'malu binniyati, sesuai niat. Ko enna bara'na mabbaluki, alempu laloki. Tapi decengi na kada uturusi perintahna Puang Allah Ta'ala, ri alempurengku mabbalu. Napake appalai Puang Allah Ta'ala. Aga sabana? Nasaba iyaro alempurengnge nassuro Puang Allah Ta'ala. Jadi ko malempuko nasibawai niat, berarti muturusi perintahna Puang Allah Ta'ala. Ripake appalangi topa. Manreki makkoto, minukki makkoto, to jamba makkoto, to teme makkoto, to makkasiwiang maneng lao ri Puang Allah Ta'ala. Iyanatu na Nabitta sallallahu alaihi wasallam nareng maneng itu petunjuk, baik temeta, baik jambatta, baik muttama'ta ri pasae, iya messuta ri bolae, matinrota, moto'ta, lewuta, betul, kamana petunjuk Nabi Allah Ta'ala. Alasan, sarekkuammengngi naditurusi iyaro Nabitta, berarti diturusi Puang Allah Ta'ala. May yuti'illaha, nigi-nigi naseng turusi Puang Allah Ta'ala, wa yattaqi, may yuti'illaha wa rasulah, wa yattaqi, wa yakhsyallaha, fa ulaika humul muflihun, kalau tidak salah ingat. Ya, nah, jadi nalo diturusi Puang Allah Ta'ala, riturusi berarti riturusi suroe nennia sebalikna. Narekko riturusi Puang Allah Ta'ala, riturusi suroe, nasaba Puang Allah Ta'ala suroki turusi. Riturusi Nabitta berarti risuro Puang Allah Ta'ala, Puang Allah Ta'ala suro Nabitta palettukekki. Betul, betul itu. Jadi pokoknya sininna kelo-kelota, sininna bottana gau-gauta, ya pancaji manengngi amala madeceng. Nasaba iya riasengnge amala, amala bahasa Arab, kedo, pangkaukeng, kue topa ritu. Tabbagi duai, engka maja, engka madeceng. Tennia tu assaleng amala makessing mani de. De, amala maja, amala madeceng. Ya, tau lebih keng hadir. Pappada biasa rirampe makkeda, "Idza mata ibnu Adam inqata'a amaluhu illa min tsalatsin." Narekko mateni ana eppona Adam, iyanaritu tauwe, mappettuni tu amala'na. Ada aseng amala, pura dena terangkangi gurutta. Wettana dena mulle massempajang, dena mulle kedo, dena mulle mabbalu, dena mulle mappettuni lino. Lino. Itu, illa min tsalatsin. Sangadinna tellu perkara. Sadaqatin jariyah. Passidekka mallari. Ero biasa passidekka bicara Arab. Passidekka, pabbere, bantuan, sumbangan, sokongan, pattulung, passidekka maneng asenna. Nabuatna Nabitta sallallahu alaihi wasallam, de nasio iya passidekka mallari, makkeda ada asu passidekka mallari, de. Iya narekko iyaro bettana passidekkamu, pabberemu, sumbangamu, agamu, ekko decengnge, madeceng te napake appai Puang Allah Ta'ala. Mika narekko sumbangamu, pabberemu ko rijae, tajetti paccalana matu. Pena patettongi wettana abbalu-balukeng, kuappai. Patettongi onrong-onrong abotoreng, patettongi onrong ara-aransangeng, amala jari maneng asenna, mingka ja. Tolak bikin ke hadir. Di, de, to beruntuk na to matu. Maka terus paddissengengnge. Pada sappaki paddissengeng. Au ilmi yuntafa'u bihi. Paddissengeng ripake di munri matena punnana. De to nasioi Nabitta sallallahu alaihi wasallam makkeda paddissengeng maga. Nasaba duang rupa paddissengeng. Paddissengeng maja, eko paddissengeng maja, makkongsi toko. Tajetti matu paccalana sri munri. Paddissengeng madeceng, ya pada-padanna ye wennie, insyaallah tajetti decenna. Ada sepaddissengeng maja, Narampe Puang Allah Ta'ala na Akorang malebbie makkeda, "Wattaba'u ma tatlu syayatinu ala mulki Sulaimana, wa ma kafara Sulaiman walakinna syayatina kafaru yu'allimuna an-nasa sihra, wa ma unzila alal malakaini bi Babila Haruta wa Maruta, wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnah." Ya nasengnge paccoba mika nasuro Puang Allah Ta'ala. Fala takfur, aja mukafere. Fayata'allamuna ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawji. Pada nagguru mia pekkoi napassarangi tau benena sibawa lakkainna. Jadi iyaro paddisseng pakkoro tette engka mappammula riolo. Nigi-nigi manai magguru apa ko yo tajetti paccallanna. Ini mappagguruangi, oh, bikin kehadir. Iyanaro saba'na na de'na nakaitannya. Nomor tellu, aw waladin salih yad'u lahu, atau engka tau walad iyaro bettuanna. Ya, partoni ko makkedi, anakna, anak eppona Adam, waladu ibni Adam, atau waladu anak bettuanna tau saleh to makessing, yad'u lahu, mello doang. Iyami yad'u lahu, mello doangengngi, nakaikka mapa saba degaga tolo mello doangengngi tauwe sangadinna to makessing pa. Ya, dena mello doangi sangadinna to makessing pa ero. Pala densa, engka to makessing, iya tona mancaji dalele makkeda di antarana diello doang to mate to lebih kita dia. Jaji tennia makkeda anakna. Sali bettuanna ko makkeda engka anakna nawale untuk mello doangi de. Iyaro nasengnge bahasa Arab, waladin salihin, wedding tatanai baja sangadi gurutta. Waladin salihin nakira senna, de nattentu. Tennia makkeda anakna menengnge, anakna makkeda, "Waladuhu salihun yad'u lahu." Engka ko de nisseng ta bicara Arab ya, apa boleh buat, maaf. Majalah nabaca surat kabar, ya, napaka tulu-tulu toni te, Pak. Alena to nisseng. Jangkana naccani te dello doang. Tolo bikin kehadir. Padahal iyaro pada doang, nigi-nigi cammi lo doang to matewe, de nasa pakkasiwianna. Aja na mattahiyya ko sempajang ko. Aja to mubaca rokonna katobba Allahumma fil mu'minina mu'minat al ahya minal amwat. Ja to na de nasaba kasiamu. Ko yang doang to mate. To malebbikin ke hadir. Ero ripena. Jadi alhasil, narekko napettuni makkeda loka mate, de'na gaga karesona watakkalena nennia atinna koe towa nyawana sangadinna addennuang simata ri Puang Allah Ta'ala, nanattongo-tongengiwi padecengi bokonna lao bettana mallaleng lao ri Puang Allah Ta'ala, sarekkoammengngi engka matu bettana nala bokong ri olona Puang Allah Ta'ala untuk tanggung jawab to lebbi ke. Nasaba sininna sewa-sewae ancuru maneng nennia mate maneng. Iyanaro nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir, alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Iya nataja Puang Allah Ta'ala, niga kaminang makessing amalana diko. Iya tona tu napuji. Jadi, to bikin tadi, makkeda gurutta de dirennuang amalae. Memang, tapi aja berarti makkeda makuttu ko makkama, apa dia tu kan lagi pammase, nasaba kuro mono pammase Puang Allah Ta'ala, pak nita kada, oh, matinulu makkama, perlu de mase. Narekko ceko makuttu tokko to mangko, maddennuang simata Puang Allah Ta'ala. الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وحسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Hadirin dan hadirat yang saya muliakan, mari kita bersama-sama menyatakan puji syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala atas perkenannya, sehingga alhamdulillah pada malam yang mubarak ini kita sempat kembali berkumpul untuk ketiga kalinya dalam rangka meneruskan mudarasah kita atau muzakarah kita sebagaimana yang kita semua sudah mengetahui bahwa mudarasah, muzakarah kita ini adalah di sekitar masalah-masalah tasawuf. Tentunya tiada lain kita harapkan kecuali mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala melimpahkan taufiknya kepada kita sekalian untuk kita semua dapat mengenali, meresapi, menghayati, dan sekaligus mengamalkan bagaimana perjalanan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, agar insya Allah kita mendapatkan rahmah, taufik, serta Allah berkenan mendekatkan kita kepada-Nya, sehingga kelak kita akan mendapatkan ridha-Nya yang kekal dan abadi. Amin. Juga salawat dan taslim mari kita senantiasa mengirimkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga nurul iman, nurul Islam, wa nurul ihsan yang dipusakakan kepada kita semua dapat kita mengecapnya, meresapinya, menikmatinya, sehingga menjadi darah daging bagi kita semua di dunia sampai di akhirat nanti. Amin. Kemudian daripada itu, tomalebbiku iya maneng engka hadere. Setelah purani rirampe-rampengeng pekkogi riasengnge tasawuf, makkutopa pemeng alebbirna, mula-mula mappagguruangngi, kemudian sumbernya, faedahnya, dan lain-lain sebagainya. Pada kesempatan ini, riparennuni mattamaiwi rampe-rampei yang merupakan titik tolaknya riasengnge paddissengeng tasawuf. Sininna tomalebbi, nasaba paddissengeng tasawuf e merupakan nataijul a'malis salihah, buanai wassele'nai amala-amala passae, amala-amala saleh, wa thamaratul ahwalis safiyah, nennia topa buanai gau-gau batin mapaccingi. Maka pada kesempatan ini tentunya masero sitinajai rirampe-rampe, iyanaritu pekkogi riasengnge amala saleh, amala essa, yang merupakan titik tolak, iyarega appammulang allaleng mallalengi riasengnge ilmu tasawuf menuju suatu cita-cita, iyanaritu letturiwi, majeppuiwi asewwanna Puang Allah Ta'ala sibawa pappejeppu tongeng-tongeng. Tomalebbi engka hadere, pertama-tama riolo parellu riajeppui aga riaseng amala. Riasengnge amala, harakatul jismi awil qalbi. Cedona tubuh kasara'e, cedona atie. Iyanaro riaseng amala. Iya riasengnge amala cedo, atau dengan kata lain gau. Gau'na tubuh kasara'e, gau'na atie, iyanaro riaseng amala. Namun engka to anre gurutta parengngi istilah lain riasengnge cedo ati. Cedona laherengnge riaseng amala, amalun, a'malun, cedona atie riaseng ahwalun. Tetapi tujuanna pada, iyanaritu cedona lanro ale mannessae riaseng amala. Iya. Parekkadana atau istilahna. Cedona atie riaseng ahwal, iyarega to makkeda amala'na toha, cedona toha atie. Kemudian, fa in taharraka bima yuwafiqu syari'ata summiya ta'ah. Narekko akedongennaro, baik tubuh kasara'e maupun tubuh, aga senna, atie, situru'i, sicoco'i syariat engkae napammanariang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, riasenni ta'ah, atturu ri Puang Allah Ta'ala, atturu ri surona Puang Allah Ta'ala. Iyatonaro riaseng amala saleh, amala essa. Iyatonaro matu riharapkan wassele'na untuk ritonangi letturi matu riasengnge aga senna appassewang ri Puang Allah Ta'ala. Wa in taharraka bima yukhalifu syari'ata summiya ma'siyah. Narekko akedongennaro tubuh kasara'e, tubuh alusu'e, iyarega atie, sisalai, silaingengngi, bertentangangngi sibawa syariat engkae napammanariangngi Rasulullah, riasengngi adorakang. Iyatonaro riaseng amala sala. Tennapodio Puang Allah Ta'ala. Sisalai lalenna Rasulullah. Sisalai pappaggurunna Puang Allah Ta'ala. Pekko perirampengi majjolo. Sininna tau. Bahwa Sitongeng-tongenna sininna lalengnge lao ri ahera manuju riasengnge upe sibawa salama, iyanaritu seddimi bawang tattimpa. Iyanaritu lalenna bawang Nabitta sallallahu alaihi wasallam, nennia lalenna wakkele'na, tettopa lalenna ahli warisna. Sekali lagi ulangi, ko makkedaka wakkele'na Nabitta. Yasengnge wakkele'na Nabitta, itu nabi-nabi, suro-suro engkae ri olona Nabitta. Mappammula ri pangulutta Nabi Adam, lettu ri pangulutta Nabi Isa alaihi wassalatu wassalam. Ahli warisna Nabitta iyanaritu engkae ri munrinna Nabitta. Mappammula sahaba'na, lettu ri cappa wettu matti. Sininna tau engka hadere. Ko makkeda Nabitta riolo romai Yahudi, 71 laleng. Ri wettunna Nasrani 72 laleng. Nabitta 73 laleng. Seddimi salama. Iyanaritu naseng Nabitta, "Ma ana alaihi wa ashabi." Iyanaritu laleng uwolae sibawa naolae sahaba. Sininna tabe, jadi sininna laleng-laleng taniae lalenna Nabitta, sibawa lalenna naolae wakkele'na, lalenna naolae ahli warisna, sitongeng-tongenna iyanaritu koloki cirippeki makkedaki laleng setang mani bawang. Ya. Allahu waliyul ladzina amanu yukhrijuhum minadz dzulumati ilan nur. Walladzina kafaru awliya'uhumut taghutu yukhrijunahum minan nuri ilad dzulumat. Ya. Puang Allah Ta'ala waliyul ladzina amanu. Ya. Pemimpinna, penulunna sininna to mateppe'e, yakni Muhammad sibawa to macceriangngi. Pekkogi batena Puang Allah Ta'ala pimpingngi, teripimpinna, yukhrijuhum minadz dzulumati ilan nur, napassui pole ri pettanna apusangnge, pettanna abongorengnge, natiwi lao ri tajanna appatiroangnge, tajanna paddissengengnge. Naiya tosi kapere'e tania to mateppe, awliya'uhumut taghut, pemimpinna mennanro, pembimbingna mennanro, at-taghut, setang. Pekko tosi batena pimpingngi, yukhrijunahum minan nuri ilad dzulumat, napassui pole ri tajanna appatiroangnge, paddisseng essae, natiwi lao ri pettanna apusangnge. Jadi duang rupami laleng. Sininna tadi. Di sininna kedo-kedona tubu laherengnge, tubu batengnge, atie nennia topa tubu kasara'e, situru'e lalenna Nabitta, situru'e paddissengenna pagguruangnge Nabitta, berarti lalenna Nabitta riaccueri, berarti di bawah pimpinanna ki Puang Allah Ta'ala. Sininna tabe, iyanaro riaseng atturu lao ri Puang. Iyatona matu wedding ritonangi lettu ri riasengnge upe nennia salamakeng, bahkan lettu siduppa matu Puang Allah Ta'ala. Ri lino siduppan nasaba akkejeppung, ri ahera matu nasibawai assitang. Yang namuan narekko sisala iya, iyanaro riaseng adorakang, laleng setang, accappurenna matu ri ahera, ranaka, na'udzubillah min dzalik. Sininna tabe. Saya kira sudah jelas. Kemudian, di amala ya. Ya. Iyana gabung denre gurutta, amala, iyato amala lahereng, iyamuto amala ati. Sininna gau'na tubu kasara'e, gau'na atie, situru'e syariatna Rasulullah, iyanaro riaseng amala. Kemudian amala e sininna tau engka hadere. Ri lalenna iyae paddissengnge, yakni dihubungkan dengan ilmu tasawuf, iyanaritu tellung rupa. Tellung rupai, ya. Riaseng amalus syariah. Nomor dua, amalut tariqah. Nomor tellu, amalul haqiqah. Riasengnge amalus syariah, matti penerang guru tariawa. Yang mutosi na Pak Kadir, wedding dengan kata lain amalul Islam. Wa amalul iman, wa amalul ihsan. Iya muto syariah, iya muto Islam, iya muto tarika, iya muto iman, iya muto amalul haqiqah, iya muto riaseng amalul ihsan. Atau dengan kata lain, amalul ibadah. Wa amalul ubudiyah, wa amalul ubudah. Atau dengan kata lain, amalu ahlil bidayati, wa amalu ahlil wasati, wa amalu ahlin nihayah. Jadi, gau syariah, bettuanna gau'na tubuka syara'e. Amalut tarika, gau'na atie, wa amalul haqiqah, gau'na nyawae. Jadi lebih na perinci guru kaya. Amalul Islam, gau atunrukenna lahirengnge. Al-iman, atunrukenna atie. Al-ihsan, appedecenna yarega atunrukenna nyawae. Ibadah pakkasiwiang lahereng, atunrukenna tubuh kasara'e. Amalul ubudiyah, gau akatangeng, yakni atunrukenna atie. Amalul ubudah, iyanaritu gau'na nyawae, yakni amaradekangeng. Ya. Yarega amal ahli bidayah, gau'na to mammula-mulae. Ya. Wedding mato syariah, gau'na to mammulae, yakni yang memulai perjalanan. Wa amal ahli wasat, gau'na orang yang sudah sementara di dalam perjalanan. Wa amalu ahli nihayah, gau'na tau lettu'e. Jadi poncona sinna tabi mega dua tellu istilahna anre gurutta, tetapi ya, ya manenna ro tellu. Iyanaritu aga senna nasaba tellu pokok rialeta. Iyanaritu nomoro seddi tubuh kasara, nomoro dua ati, nomoro tellu nyawa. Iya muto matu istilahkan biasa di gurutta rahasia. Siapa tadi? Jadi sekali lagi ulang, gau'na, gau madecenna tubuh kasara'e riaseng syariah, yarega riaseng Islam, yarega riaseng ibadah, yarega riaseng aga senna bidayah. Bettuanna permulaan perjalanan. Gau'na atie, iyanaro riaseng tareka, yarega riaseng iman, yarega riaseng ubudiyah, akatang, yarega riaseng aga senna al-wasat, pertengahan. Gau'na nyawa ina riaseng hakikah. Hakikah. Yarega riaseng ihsan appedeceng, yarega riaseng amararekangeng, yarega riaseng alettureng. Paggangkang allalengeng. Jadi sinna tabi kadir. Kemudian najelaskan yang di gurutta. Riasengnge syariah, fasyariatu an ta'budahu. Riasengnge syariah, musompanai, mukasiwanginni Puang Allah Ta'ala nasaba tubuh kasara'mu. Wa tariqatu, riasengnge tariqa, an taqsidahu. Mukattainni. Berarti menyangkut masalah ikhlas. Wal haqiqatu, riasengnge hakikat, an tashhadahu. Musaddinginnani, iyarega makkedaki mitanani nasaba pakkita nyawa. Atau dengan kata lain, riasengnge syariah, iyarega tugasna riasengnge syariah, tujuanna riasengnge syariah, bi islahi zawahiri, untuk padecengi, parakaiwi tubuh kasara'e lahirengngi. Wa tariqatu, niyatosi tujuanna riasengnge tareka, ya, li islahi dhamairi, untuk parakai, padecengi, ya, kedo-kedona, etto-ettona atie. Ya. Wal haqiqatu, niyatosi hakikie, tugasna, jama-jamanna, tujuanna li islahis sarairi, untuk parakai, padecengi rahasia. Dalam hal ini nyawa sini, tapi kayak ini. Ya, saya kira lebih jelas. Jadi, sekali lagi, syariah naparentaiangngi Puang. Iyarega Nawerengngi Puangnge merupakan tuntunan. Yaitu assompa, akkasiwiang nasaba lahir. Tujuanna untuk parakai padecengi tubuh kasarata. Lahirta. Jadi gini, tau de' nassompa, de' nakkasiwiang lahir, pakkasiwiang lahir berarti de' napadecengi tubuh kasarata. Biasanya tareka, iyanaritu jama-jamanna atie, iyanaritu parakai padecengi etto'na akkattana ri Puang Allah Ta'ala. Tujuanna iye, iyanaritu untuk padecengi angngolonna atie. Angngolonna atie. Bettuanna aga namettoreng ri amanna jama-jamanna, ri amanna gau-gauna. Kemudian hakikie iyanaritu tujuanna untuk padecengiwi rahasiata, padecengiwi nyawata, angngolonna. Sehingga tabikal. Jadi dalam hal ini tentu madeceng ripahanna makkedae tellu-tellu ye de' gaga wedding ripasilaingeng. De' gaga wedding sileggai. Madeceng silasengenna. Pada to assilasengenna tellue unsur ri watakkaleta, makkotoi assilasengenna tellue gau. Narekko de' nawedding ripassarang ri pallawangenna tubuh kasarata, atitta sibawa nyawata, makkotoi atempeddingenna ripassarang syarea, tareka sibawa hakika. Madeceng silasengenna. Iya panna maupe tongeng-tongeng seddie tau narekko maupe tongeng-tongengi tellue unsur ri alena. Na iya to panna maupe tongeng-tongeng tellu unsur ri alena seddie tau narekko masing-masing natonangi tonangenna. Napake pakeanna, nagaukengngi gauna. Saya kira sudah jelas. Saya maka bingkadere. Kemudian, pekkogi, ya, narekko tujuanna denre riasengngi syariat, yarega riasengngi passompa pakkasiwiang untuk padecengi laherengnge. Jadi agana pokok-pokok merupakan dasar, ya, ri lalenna ya jama-jamanna. Ya. Maka gurutta Islam jawari di salah satu umur ini. Passompana laherengnge. Atau untuk padecengiwi, parakaiwi, lanre ale mannessae, iyanaritu tellu pokokna. Ya, tellu pokok. Bittaubati, nomor seddi, melalui tobat. Paccingiwi pole ri amanna dosa-dosa. Wattaqwa makaduanna, iparakai, ipadecengi nasaba tau. Sengnge tau, imtithalu awamirillah, yakkaresoi, yattongeng-tongengi, pogau'i passuronna Puang Allah Ta'ala, kega gangka nendengki misseng sipakkullelletta. Nennia riyakkullellennai mabelai pappesangka napesangkangngeki. Mappammula pappesangka haranna, bahkan sampai kepada pappesangka makarona. Sehingga tadi kali, iyana maduanna. Matellunna al-istiqamah. Ya, akkette maccueriwi sunna'na Rasulullah. Gangka kega risseng sibawa gangka kega nenringi Puang Allah Ta'ala mulle maccueriwi itu. Iyana aga senna pokok, yarega merupakan aga senna, ya, pokokna riasengngi syariat, riasengngi assompa, yarega appedeceng ri laherengnge. Jadi, nata dalam arti kata, di dalam kita membina, apa namanya, jasmani kita, harus senantiasa kita lakukan taubat, istighfar. Kemudian kita bina dengan takwa, yakni melalui ibadah, ya, yang ketiga risseng parlu sunnah. Kemudian menghindarkan diri dari semua larangan-larangan Allah. Kemudian ampe-ampena Nabitta, sifat-sifatna Nabitta, appakkeade'na Nabitta. Ya. Kemudian, tarekae sininna to, pekko tosi bate tappadecengi tarekata, iyana riaseng allalengenna atie, tonangenna atie. Yarega to makkeda, padecengiwi atitta, tettonna atitta. Makkeda gurutta, wa islahul qulubi bi salasati umurin. Untuk padecengi atitta juga tellu to pokokna. Ya, tellu to pokok. Nomor seddi, bil ikhlasi. Ya. Ikhlas. Iyana riaseng akkatta tellempuang. Akkatta riakkattai naipogau, seddi gau, gau ati, gau lahir. Sininna tau engka hadir. Wasidqi, nennia attongeng-tongeng. Attongeng-tongeng ri ikhlasta. Attongeng-tongeng ri ikhlasta. Kemudian matellunna wattuma'nina. Asennangenna ati. De'na natajjiring-jiring. Sininna tau engka hadir. Iyana tellu pokok. Allalengenna atie. Allalengenna atie, yarega tonangenna atie. Insya Allah, narekko natonangi, wedding, aga senna berhasil menreki matu tingkat matellue. Kemudian wa islahus sarair, ko tosi bateta padecengi rahasiata, riaseng hakiki. Di salah satu umurin juga tellu to pokokna. Bil muraqabah. Nomoro seddi, ajjelling-jelling. Ajjelling-jellinna nyawa. Tentu dalam hal ini, engka najelling-jelling, ajjelling-jelling lao ri Puang. Wal musyahadati, nennia topa musyahadana, iyarega attangngana, asabbingenna, wal ma'rifati, matellunna, appejeppu tongeng. Iya, maka dikadil. Iyana merupakan allalengeng sininna tadi. Ye, allalengeng. Ko meloki lettu ri riasengnge atak aga senna tasawuf. Iyana, ye, allalengeng. Ye, pertama-tama sininna tadi tadi. Ko eloki lettu ri yasengnge tasawuf, iyarega eloki mancaji sufi, ya. Iyapa iya, sikurang makkedaki pokokna asera. Ya. Pertama, padecengi lahireng. Lagi tobatta, toba nasuha ya. Kemudian tau ta padecengi. Kemudian akkattetta maccoeri sunnahna Rasulullah. Insya Allah narekko iya tellue, decenni bateta, insya Allah. Tattimpa riale matu. Kedo riale matu. Terdorong riale atitta untuk patterui perjalanan. Insya Allah ko kedoni ati joppa. Joppai ikhlasna. Makkattai tongeng-tongeng Puang. Kemudian mattongeng-tongeng di ikhlasna. De'na naita alena, tetapi iya manenna tu pammasena maneng Puangnge, sungguh-sungguh la haula wala quwata illa billah. Akhirna matu, menreki riasengnge tuma'nina. De'na nalewa-lewa, de'na nataggiling-giling, de'na nagoyang ati. Masennanni, masennanni. Makani, main masennang makkedae, madecenni angngolona. Magai namadeceng angngolona makkeda naisseng. Mabbajanni anu maeloe nangoloi. Sehingga sininna tau engka hadir. Gauna, mabbajanni makkeda degaga ukiya. Tona maneng Puangnge. Sininna tau. Ko mappakkoniro matu, masennanni ati dengan sendiri nakkedo nyawa. Joppai hakikinna. Ya. Mappammula muraqabah. Ya. Akhirna musyahadah. Akhirna ma'rifah tongeng-tongeng. Sininna tau engka hadir. Jadi saya kira, aga senna jelas maneng ada maneng gurutta. Nappani sininna tau engka hadir. Amala'na lahirengngi, toba'na, tau'na, akkette'na, istiqamana, iyatona tu merupakan sekaligus pappepaccinna. Bettuanna ada, narekko iya tellu iye kita sudah mantapkan, sempurnakan, mapaccing rialai, aga senna lanro ale mannessata. Pada toha matu sininna tau engka hadir. Nakko tugasna atie nalaksanakanni, namantapkanni, berarti atitta sudah bersih. Narekko dua-dua iye bersih, dengan sendirinya sininna tau engka hadir. Maccoi ri pattujunna nyawa. Nakko ri seddi wettu sininna tau. Biasa rirampe ri saliwetta maneng. Makkeda tellue unsur ri watakkaleta. Masing-masing mappunnai Tarona makkeda panca indra. Tarona makkeda panca indra. Tubuh kasaratta mappunnai pakkita. Atitta, nyawata juga demikian. Tubuh kasaratta mappunnai parengkalinga, atitta, nyawata juga demikian, dan seterusnya. Dalam hal ini sehingga tadi, kega-kega battoa, ya, ia berpengaruh, ia mappaccoe. Narekko battoai, lebbi battoai pakkita mata ulue, napaccoi pakkita mata ati, pakkita nyawae. Ya. Tapi sebaliknya, narekko battoa tosi pakkita atie, maccoi pakkita ulue. Makko matero matu nyawae sininna tabe hadir. Narekko lebbi battoe pakkita nyawae, maccoe pakkita ati, pakkita ulu. Makko to paro paimeng pakkakkasa mallolongnge ri laherengnge maccoe maneng. Sininna tabe hadir. Jadi nakko makkeda Nabitta sallam, "An ta'budallah ka'annaka tarah." Riasengnge appedeceng ri pakkasiwiyangnge, ye, musompani Puang Allah Ta'ala samanna mita. Ye. Bettuanna sompai Puang Allah Ta'ala, riga engkamu mitai sibawa pakkita nyawa, naccoe pakkita atimmu, pakkita mata ulunnu, samanna naita to. Nah, koro sininna to mitai. Ye. Iya pa naulle pakkita ulu, pakkita atie, samanna naita ko engka naccoeri. Engka naccoeri. Iya, narekko de nakkita nyawa, maka naulle samanna naita to. Sininna to maccoepi. Maccoepi. Sininna tabe hadir. Engka, engka sesanna de gurutta. Iya. Aduanna pada tapa messengi, pahangi, pallaisengi. Teppa nalessurengi lila makkeda, "Wede Puang Allah Ta'ala, nasaba pakkita mata ulukku." Iya. Gangkanna engkana lapor lao ri gurunna, makkeda sahabatku, "Wede Puang Allah Ta'ala, nasaba pakkita mata ulukku." Najelaskan gurunna makkeda sitongeng-tongenna tidak. Pakkita nyawana tu, naccoe atinna, naccoe pakkita mata ulunna. Ye, nasaba de napatu nessengi pisahkan gangkanna nasi pakkita mata ulunna. Onro cakkana nasedding. Sininna tabe hadir. Ye. Jadi, wassele'na riasengnge aga senna? Ye. Jadi riasengnge amalus syariah, amalus tariqah, amalul hakikah, iyana iye allaleng. Wassele'na matu iyanaro riaseng al-ulum wal ma'arif, iyanaro riaseng ma'rifah. Ye. Jadi, iyapa nalellettu ri riasengnge te ma'rifah? Iyarega al-ulum wal asrar. Iyarega makkedaki hazainul asrar, hazainul ulum, bettuanna perbendaharaan rahasiana Puang. Perbendaharaan paddissengenna Puang Allah Ta'ala di alam gaib. Iyanaritu berhasil pitau iye ri lalenna allalengenna iye. Iyanaritu syariat, tarekat, hakikat. Sininna tabe hadir. Iyanakko engka tau, ebara sininna tabe hadir naseng alena, naletturi riasengnge ma'rifatna, syariatna kurang beres, jangan percaya. Jakki laleng setang, ha? Jakki laleng setang umpamai. Iya. Nah, sininna tabe hadir. Nah, sininna tabe hadir. Nappani aga senna maloppo hubunganna. Koncona tidak bisa dipisahkan. Jadi mesti tangga pertama ialah syariat riolo. Syariat riolo. Iya. De' nawedding mattareka tau narekko de' napura massyariat riolo. Iya. Lebbi-lebbi riasengnge mahakiki, ya jadi, ya jadi. Iyanaro biasa narangkang ri gurutta makkeda man tasawwafa walam, aga senna? Walam yatasyarra. Nigi-nigi mattasawufu na de' nasyariat. Magai? Yakke tau mancaji sindik. Mancaji munafik aga? Mancaji munafik tasawuf tu asenna. Ye. Ini masyariat de' tasawufu, oh, kosong itu lobang. Ye. Asekapa naruntu. Tapi man tasawwafa, ye, wa tasyarra, faqad tahaqqaq. Nigi mattasawufu tu sekaligus, ye, sibawa syariatna, ye, juga sempurna, iyanatu pattasawufu tong-tong. Dekko engka tau mengakui alena ma'rifah, na de' napapole salah seddinna iya tanggana, aga senna de' napapole tangga-tanggana ye, jangan, jangan percaya. Tetapi ko engka mole ye tangga ye, muto de' nakkeda pattasawufu, de' to nengka to, muto de' nakkeda arif, Iyanatu riaseng arittong-tong tu, to mappejeppu tong-tong ya. Sininna tali karit. Masya Allah, tabarakallah. Magiro, iyaro riasengnge ma'rifah, pappejeppu, pabbere Puang. Ya. Pappadisseng ya. Rahasiana Puang ya. Ya. Iyapa narulle runtu iya narekko Puangnge mparekki. Puangnge pamparekki. Ya. Puangnge pammapaccing. De' natarimai, sangadinna mapaccing topa. Innallaha thayyibun la yaqbalu illa thayyiba. Puang Allah Ta'ala pammapaccing, de' natarimai sangadinna mapaccing topa. Pappepaccinna iye tellu unsur, taiya padente tellung rupa iye. Narekko de' nariola iye tellung rupa iye dente iye, syariat, tareka, hakika, iye to marota. Makkumai bawang misseng. Iyanaro bawang makkeda sesena idie, iya tentu maddupa-rupanni rota. Iya, iya, maddupa-rupanni rota. Sininna tabbingkai mattingka-tingkateng. Narekko mapaccing tongenni sininna tabbingkai tellue denre unsur, iya, bettuanna pada naolani lalenna, atau dengan istilah lain pada natonangi tonangenna, insya Allah. Yakin, iya, Puang Allah Ta'ala Puang malabo, de' napasisalai jancinna sininna tabe. Saya kira jelas, jelas ni denre ya. Kemudian, yang terpenting pada kesempatan ini, yang riakkatai. Setelah ripahang sininna tabe, makkeda allalengnge, letturi riaseng attassawupukeng, atau letturi riasengnge ma'rifah ri Puang Allah Ta'ala itu melalui denre riasengnge amala. Amalus syariah, amalut tariqah, amalul hakikah. Nah, perlu dipaham. Perlu ladde ripaham ya. Naseng gurutta Ibnu Athaillah. De' nawedding maddennuang ri aleta, de' to nawedding maddennuang ri amalata. Untuk palettuki lao ri ma'rifae, de' nawedding tauwe maddennuang. De' nawedding maddennuang. Aleta sendiri, de' to nawedding maddennuangi amalata. Nigi-nigi maddennuangi alena, maddennuangi amala'na, malai sanreseng amala'na, gagal ira lalenna. Cena tabe. Bettuanna dae, sina tabe. Narekko mompo ri atitta, mattedde ri atitta makkedae, usahaku kulettu. Iya. Nasaba akkamalakku kulettu, amalakku palettuka. Nah. Gagalki. De' taulle lettuki akkattae. Sina tabe. Jadi bettuanna kedang tegutte Ibnu Athaillah, min alamatil i'timadi alal amali nuqsanur raja inda wujudi zalal. Saisi tantanna addennuangnge ri amala'e, nuqsanur raja inda wujudi zalal, kurannai apporioe harapangnge lao ri Puangnge ri wettu nakajadiangittai atas sollang iyarega adorakang. Sianna tabingkan. Nigi-nigi tau maddennuang ri amala'na untuk palettu'i allalengenna lao ri Puang Allah Ta'ala, de'na lettu. Magi makkelokki lao ri Puangnge. Iyapa mulle palettu'i Puang Allah Ta'ala pa. Allaleng mawatang iya. Allaleng mawatang. Musti allalengi alam mulk, alam malakut, alam jabarut, sininna tabe kadi mawatang. Mawatang. Iya nakko amalata lao ri addennuangi, de'na kulle lettu. Tetapi addennuangi ri Puang Allah Ta'ala, kemudian riolai saba'na iyanahe akkamala'e, bettuanna najellorengngi sininna tabe kadi. Jadi dalam hal ini, ya, taparessa atitta. Parellu riparessa atitta. Iya manenna akkamala'ta sininna tabe kadi. Ya. Puang Allah Ta'ala ga riaddennuangi iya atau pekkoga. Maddennuakki ga ri amala'ta iya pekkoga. Ya, paressa atitta. Narekko amala'ta riala sanreseng, au, de'kulle lettu tu, de'kulle lettu. Sininna tabe kadi. Makkotopa lebbi-lebbi pa narekko aleta metna, aleta lo riaga, riatonangi. Tidak. Di aga papale, musti maddennuakki ri Puang Allah Ta'ala. Iyanaro jello'na, la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Iya. Dalam arti kata, Sayyidina Abdul Qadir, aja narita amalata. Iya, aja narita amalata. Aja to narita aleta. Iya. Tapi iga rita? Puang Allah Ta'ala. Jadi poncona Sayyidina Abdul Qadir. Mappammula eloki mallaleng. Aja nenna kita aleta, aja kita amalata, kita Puang. Eh? Bicara. Ditanya katanya to. Masengnge ri gurutta makkedae, narekko madecengi pammulatta, madeceng to matu letturetta. Yakko sala pammulang, pammulang allalengetta, lettu matu ri allalengetta sala tu gangkanna, aletturetta matu sala to. Tania riakkatta netturi. Jaji Puang Allah Ta'ala riakkattai. Bettuanna nappaki mappammula kedo iyae, padecengi memeng ikhlasta. Aja kiakkattai lino. Aja kiakkattai ahera, tapi akkattai Puangnge. Ri wettu makkamala'ta, aja kita rita makkamala, aja kita amala'ta, tapi ite Puang Allah Ta'ala. Dalam arti kata, ye, tellu rupa ikhlas, engka ikhlas to ammeng, engka ikhlas to hassa, hassa na hassa. Ye, ikhlas to ammeng, iyanaitu nakkattai ri lalenna amala'na lino ahera. Barat nawerengnga Puang Allah Ta'ala deceng lino ceng ahera, asalamakeng lino, asalamakeng ahera. Aja kiakkattai aro. Nia tosi akkattana gasenna to hassa e, ahera bawang, de'na akkattai lino. Salama ahera, upu ahera. Bettuanna makkamalai tau pole ranaka. Makkamalai na karena macinnana lolong suruga. Ye, tapi matanre cedde. Aja tu nakkattai aro. Aja naritanga, aja narita ranaka, aja narita suruga. Tetapi iyakkattai iyantu, de lai sangadinna rio simatana Puang Allah Ta'ala. Ilahi anta maksudi wa ridhaka matlub. Idi po wakkattai riota untuk. Situ nggak kemari. Kemakaraki cece nalin hayon roye. Lino tolo pekki lino. Namu de nariakkattai dengan sendirinya. Lino linona Puangnge, ahera aherana Puangnge. Nakko naporioki Puangnge, maka tasedding. Maka de naringi linona, de naringi aherana. Jelasin tadi. Selain itu perlu tu dipaham. Namu de naringi. Wal i'timadu ala amali min adami tahaqquqi bizawali. Addennuangngi ri amala'ta, baik amala syariatta, amala tarekatta, amala hakikatta, min adami tahaqquqi bizawali. Sai-sai tanra ri aderenna patenna nessai tongeng-tongeng makkeda anu maneng lesang iyaro. De nalesang amalae. Yakko mateni tauwe kan nappajani massembajang. De. Pajani, pajani. Aganna mi runtu matu wassele'na man. Yakkoki maddennuang koro au, tala selama engka batas waktunya. Engka batas waktunya. Yakko labani wettunna pajani tu, de ni gasan desetta. Jadi perlu disepahang ya. Makkeda ko loki maddennuang ri amala'ta, au engka tu batas wettunna. Iya. Amala'na syareki mate napajani. Amala'na pe mengati makkoto. Iya. Kecuali amala'na matu nyawae. Iya. Amala'na nyawae. Sini tadi kadu. Biasa ikhlasi akkattai Puang Allah Ta'ala, ko lettuni matu ri ahera. Yakkattai lino, yakkattai ahera. Ko lettuni ri ahera, akkat. Inna tabi kadu. Padahal itu. Wal i'timadu al karamati wal ahwali min adami suhbatil rijali. Maddennuangngi ri akaramakengnge. Nenne topa ri gaggo wati bawang. Tanranna tu makkeda to de'na pura maddaddeppe, de'na pura mattette, de'na pura massahaba sibawa riasengnge sufi. Iya. De' naruntuk pengalaman itu ya tu. Iya na to bingkari. Jadi gini gilo harapkan aga senna karama, akaramakeng. Iya, betul naga sapi ada. Ya. Mappakoki matu yahe. Ye, weddingngi matu agi, agi riakkatte ri Puang iyana werekki. Ye, icemmi jokka, jongka na kilettu ri Mekka, bosi joppa ga, de'na mangke pake teddung umpamanya. Iya, ri kari abbirittang mangoloi, ini makkatte. Tanranna tu makkeda de'pa na berpengalaman, de' nengka naccocco tu berpengalaman. Tetapi wal i'timadu 'alallahi min tahaqquqil ma'rifati billah. Addennuang sokkoe ri Puang Allah Ta'ala, iyanu tanra ri mannessana tau tongeng-tongeng mappejeppu ri Puang Allah Ta'ala. Napekko batena tanra-tanranna narekko to mappejeppu tongeng-tongeng ri Puang Allah Ta'ala, makkeda gurutta wa alamatul i'timadi 'alallah, tanra-tanra to maddennuang simata ri Puang Allah Ta'ala, alla annahu la yanqusu raja'uhu, de' nakurang apporiona ri Puangnge. Idza waqa'atil isyani, narekko tattette ri dorakangnge. Wala yazidu raja'uhu idza sadara minhu ihsan. De' to natattamba apporiona ri Puangnge narekko nampori gau' madeceng. Jadi ko ki sadda-sadda aleta pekkogi ya. Puangnge ga hawakkatta ya gana pekkoga. Tanra-tanrana segurutta nakko Puangnge tong iyala sanreseng. De' nengkanna munduru harapangnge ri Puangnge. De' nengkanna munduru. Pogauki adorakang, tetapki mengharap ri Puangnge. Pogauki deceng sama saja. Jadi de' namaju munduru. Jadi narekko sinata bingkadi kurang mupi. Nakko puraki pogau adorakang, ye, mundur-mundur ri bateta harapi pammasena Puangnge, tanratta maddennuang ira malata de' taddennuang ri Puangnge. Ye. Yarega ko puraki pogau deceng, wa makurang-kurang harapatta ri Puangnge, pa maega ni decetta, ha, bala'na yatu. Ye. Tanratta de'ki maddennuang ri Puang. Contohna simata bingkadi. Pede maega decenna, pede maddeppe ri Puangnge. Pede pogau adorakang, pede lari maddakka ri Puangnge, tanranna to maddennuangnge ri Puangnge. Sininna tabi. Iya tanranna to maddennuang simatae, tongeng-tongeng lao ri Puang Allah Ta'ala. Ye, madoraka, iyarega napogau passurong, tatteppa ri jae, iyarega natatteppa ri decengnge pada-pada, de' nengkanna gasenna, de' nengkanna pinra angngolona ri Puangnge. Magai, makkeda, engka pappejeppu riwerengngi ri Puangnge. Ye, magai, narekko pogaui aga senna, deceng, ye, pammase simatana Puakku. Narekko pogaui adorakang, aga senna appassana Puakku. Jaji amanenna gau'na Puakku madeceng maneng, jaji makkoniro batena, sininna tabi. Tapi masih munri pi rirampe iyaro sininna tabi kadu. Yang penting, ye, ripaham makkokkoe, ye, danna pengajiatta ye. Ye. Pertama, sininna tabi kadir. Narekko tongeng-tongengki elo letturi riasengnge appejeppung ri Puangnge, iyarega riasengnge aga senna, engka matanre ri sesena Puangnge, iyanatu majeppui asewwa tongeng-tongenna Puangnge, mancajie kunci bebasa'na matu ahera suruga, sininna tabi. Iyanaritu Allah. Kiparakai laloi syariatta. Kiusahakangngi maggurui, pekkogi lalenna nabitta, lalenna ahli warisna. Yang laksanakan, disempurnakan. Setelah itu, yang guru yang taroka. Jama-jamanna tiap bentuk tellung rupae. Iyanaritu ikhlas, at-tawakkul, tumakninah. Setelah itu, yang guru jama-jamanna nabitta, biasanya muraqabah. Muraqabah. Insya Allah sini, Pak. Narekko tellu hari kemantapan, insya Allah tabang pammasena Puang Allah Ta'ala. Kemudian, nomor dua perlu diperhatikan. Setelah riakkaresoni denre iya tellue langkah, tellue appaddenengeng, usahakangngi pegawai riatta. Elo annitai aleta lalenna rekko gawe. Tetapi kiusahakangngi de iyae gau'ku sangadinna pammase simatana Puakku. De elo'ku, de ulleku, sangadinna ye elo ulle akkamasena, elo ulle pangnginrinna pokko lariya. Lalu, ipadukengngi apa-apa. Apa maccakkappa lino ahera? Aja'na maccoi atu. Akkattaini Puangnge. Insya Allah. Ya. Aga kappa parlino nawerengngi Puangnge. Ahera paimeng sih. Magai singkaruangngi lino-linona Puangnge, ahera-ahera'na Puangnge. Pappenyameng pappenyamengna Puangnge, pammase pammasena Puangnge. Alena pancaji, alena makkamase, alena mabbagiang, alena maddatuang, alena palettu, dan lain-lain sebagainya. Saya kira sini kami kali. Ya. Untuk malam ini, ya, karena sudah menjadi adat ni ripallaungetta sininna tabi kadir iyanatu, engka to acara tanya jawabnya. Saya kira Untuk aga senna, uraian rata ya, saya kira sudah cukup. Muro cedde narekko kipahammui, kitaromui, elo muki resapiwi, hayatiwi, elo muki mamalati, insya Allah kita akan sampai nanti ke tujuan. Makkunai sina tabi kadir yang sempat kami uraikan, mudah-mudahan ada manfaatnya buat kita semua, utamanya kepada saya sendiri. Dan sebelumnya, sebelum saya akhiri, saya berdoa. Mudah-mudahan majlis kita ini maupun majlis taklim sebelumnya, bahkan untuk selanjutnya, senantiasa mendapat rahmah, curahan taufik, sakinah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, demi tercapainya aga pada riakkattai, baik ri atuwetta ri lino, utamana ri laleng allalengetta lao ri ahera, lebbi-lebbi allalengetta lao ri Puang Allah Ta'ala, baik sebelum ahera, utamana matu ri ahera. Lebih dan kurangnya, de'to lupai mellau addampeng maega-maega, dan akhirnya saya tutup dengan doa. Allah wa iyyakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.